Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone, o ni a sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vukelulu nikua, nikua na ikarua ni siga ni vula o Epereli, 2025, keitou sa vakabula tu ena yasana e 14 ena noda vanua. Ni bula. Da vakavinavinaka tale vei Punjas, celebrating 90 years ena nona veitokoni tiko mai. O nomuni itokani Mika Qalobula. E sa turaga tani qo. E qo Demesi Kakaya. Dredre Ga Mo Cegu vakabula tale vei kemuni taucoko sara. Dou vata voli tiko mai ena yakavi edai. Na macawa qo vaka ga keitou tukuna, tekivu ena siga nanoa. Ena duatani tiko vakalailai na iqaiqai ni Dredre Ga Mo Cegu. Eda na sarava tu yani eso na episode ni Dredre Ga Mo Cegu. Isa. Ena veiyabaki sa oti beka, io, se na vula sa oti, se na macawa sa oti. Mo kakua ni guilecava na Vakaraubuka qo, o na sarava kina na episode, na iotioti ni episode. Io. Vakaitavi kina o Mike, sa i koya na Lotulevu ena macawa sa oti. Qori. Mo namaka tiko mai ena siga Vakaraubuka. Vakabula tale vei kemuni taucoko sara, drau vakabula mada vei ira era sema tu mai ena veiyasai vuravura. Tukuna. Isa, au na vakanuinui vinaka tale tu ga vei dua na vuvale qo. Right. Eratou mai biuta dua na nodratou cau na waqa ni vola ena siga nanoa. Sa dina. Eratou sema sara tu mai Sacramento, mai California. Right. Au vakanuinui vinaka tu vinaka vakalevu sara Mudo vei Mrs Vasenai. Mudo. Hitchcock. Eratou sema voli mai Miss Vasenai. Right. Hitchcock. Eratou sema toka mai Sacramento, mai California. Right. Ena yakavi nikua. Io, na cavuta na vakavinavinaka levu na vuvale nei marama tau. Right. Bulou Holmes. Io. Io. Mai Tavioka. Io, na vanua levu o Australia. Right. Io. Sa ratou gole sara ga mai ratou na vuvale, ratou kauta mai na tavioka. Me na laki vakayagataki. Vakayagataki. Na cavuta na vakavinavinaka levu. Moniti ga sa kau mai na tavioka. Moniti ga sa kau mai na tavioka. Right. Sa marautaka mai o koya. Io. Kevaka sa mani gadrevi tale na tavioka. Right. Au sa tu vakarau tu noqu vuvale. Donu vakavinaka. Me na vakarautaka tu na tavioka ni soqo me baleta tu. Na vakalevu sara vei kemuni na sema tu mai, nanoa e vakayacori kina na kabani na, io, Reguregu. Ni kabani, vakavinavinaka vakalevu sara vei kemuni taucoko sara na cau mai. Io. Vei Koli Vuacati kei ratou na nona ilawalawa. Qori. Vei Tabaloki, ratou na nona ilawalawa. Na insurance. Io, ratou na Capital Insurance. Capital Insurance, ratou, keitou tiko vata ena building qo, ratou dua tale toka mai na nodratou imatalawa lako. Na vakabula tale ga vua na turaga vukevuke ni minisita. O Honorable Ali Kibia. Ali Kibia. Ali Kibia. Ex CFL tale ga, tiko tale ga ena siga nanoa. Levu sara ratou vica na itokani, o Alex, ra sa veiqaravi tu mai. Elbow. Sega, o Alex Ligairi. Io. Ligairi. Elbow. Elbow, e? Alex Elbow. Alex Elbow, Alex Elbow. Io. Sa veiqaravi tu i ke, sa veiqaravi sobu tiko mai na station ni Radio America. Keimami sota kece vakaveiwekani, vakacakacaka. Ena siga nanoa, dua na ka na veimarautaki. Io. Da qai raica, da qai raica. O ka qo qai, io, dau dredre tu na nodatou sota va media mada ga, e? Dina sara. Na veiwekani, na vuvale va media. Io. I Viti vakadua. Io, io. Na matanitu mai tua. Io. Ra gole tale ga mai na vei media. E dredre. E dredre ni veimaliwai na media. Io. Na vu ni osooso ni cakacaka. Osooso ni cakacaka. So na gauna keimami sa saga ga na neimami. Lako vaqo dua na event. Io. Keitou saga ga na neitou. Io. O ratou na FaceTime saga na nanoa. O tua e soqoni keimami vata kece mai. Gole mai o ratou na tabana ni FaceTime, sa vakabula tiko yani vei Temi. Kei ratou kece sara na staff, vinaka vakalevu sara na nomudou gole mai. Tabana ni gunu yaqona. Io, na vakavinavinaka tale tu ga vei ira kece era cau mai ena vu ni M-PAiSA, right, na akaude ni baqe. Right. Ka ra sega beka ni cavuti beka na yacamuni, donu, ni vakauta tu ga mai na nomuni cau ena Remit. Right. Vinaka vakalevu sara na nomuni cau totoka vakaoti, vinaka vakalevu sara na nomuni veinanumi. Qo a sega ni kerea na station se kabani. Io. Me ra cau mai. Me ra cau mai. Right. Nodra nanuma sara ga era kerekere, kerea ni soli mai dua na naba. Right. Se dua na ka me ra bau mai veivuke tu. Veivuke tu, ikuri tu la ni ka sa koto. Donu vakavinaka. Ena kena sagai me vakataucokotaki na ka levu me cakava tu na turaga oqo vei keda. Dina sara. E sega wale ga ni cakacaka me saumi me bula kina nona vuvale. Na yalo kei na veika e vakamarautaki keda kina. Right. De se lalai, vei ira na mataka lailai, na gauna se vakacabe siga voli kina. Dina sara. Ena nona veiqaravi. E tao na veiqaravi. Right. Rawa ni bera na o draiva, right, e vakanomodi dina na loma ni basi, na keria, io, loma ni taxi, me vakagalu. Io. Ni oti na italanoa me ra qai mai cakava tu yani na mataveidredre. Donu vakavinaka sara. Curu mai na kena porokaramu qo na Dredre Ga Mo Cegu. Isa. Na veivanua e so laki vakaitavi kina, se wale ga ni o keda tu mai vakila, era vakila kina na veisoqo lelevu Adi Simitoa, na Showcase. Showcase, Pro Sira, Marist. Carnival, na veisoqo lelevu, vei ira na dauqito. Era na kilai koya vinaka, era biuta na vanua, era gole yani, io, era veisaravi koya, baleta e liu. Eda dau rogoca tu ga na domodra. Io. Io, ni sa mai vakayacori kina na mona livaliva, sa da mai raici koya votu, da qai mai raici koya qo sa mai caraqa tu. Io. Qai vakasamataka na kena itaba ko sa qai biu tu na gauna qo, na nona gauna. Right. Dau tukuna tu ga o koya, taci, Ke a donumaki au na Facebook ena gauna oqo. Io. Mai na gauna ya. Io. Sega. Io, cava? Sega kemudou. O koya vica vata na watina. Wara. Io. Au mo qai vakasamataka na 29 na yabaki na veiqaravi. Right. O yau mada ga sa qai va na yabaki, sa qai lako tiko na kava na yabaki. Right. Sa qai kava na yabaki. Na veidredre sotava tu o koya veisiga. Io. Me qai gole mai me da qai dau rogoci koya tu na dredre tu ga na veigauna totoka. Dina sara. Veivakalasai. Dina sara. Dua na veitinani eratou gole mai nanoa, sa oti tiko na nodratou veiqaravi vakavanua. Io. Eratou gole beka mai Caubati, au sa, eratou gole sara mai veitinani. Qori. O tinani gone, vata kei iratou le tolu na luvena, eratou kauta mai mada na waqa ni vola. Qo na cava? Tukuna qo na neitou cau ga vakaveitinani. Isa. Sa vagolei tu yani na vakavinavinaka levu vei kemudou na veitinani. Eratou tiko na bogi, o rau sa soso qo na tiko marama. Me yacova sara na bogi. Sa vakavinavinakataki sara vakalevu na nomudou a cau tu mai. Io, kakua ni guilecava, da na vakarau sarava yani qo na siga cava na veibulu? Na siga cava, siga Vakarauwai. Qori. Vei ira na, vakamatata vei ira na sema tu mai Mika. Donu vakavinaka, na siga Vakarauwai na vakayacori kina na veibulu. Ena veimama na 10 ena mataka. Na reguregu sa tekivu nikua. Ena vakayacori taucoko na reguregu mai na koro vakaturaga mai Waikete, Nakelo mai Tailevu. Veimama na 10 ena mataka. 6 na kaloko sa na biubiu yani na valenibula levu e Suva. Siga Vakarauwai. Siga Vakarauwai. Sa na kau tiko na yagona ena koro e Waikete. Sa kerea sara ga mai na nodratou turaga ni vanua. Me lai qaravi sara ga ena loma ni koro. O ratou tiko na tikotiko vagalala. Nabua. E Nabua. Io. E sa ena vuku ni nona vakarogo tu o Mike na tikina o Nakelo. Sa nanumi me sa na lai qaravi sara ga ena loma ni vale vakoro. Kei na iwiliwili ni lewe ni vanua. Io, vata na lewe ni vanua. Qo na veibulu ni veibulu. Ia, namaka tiko ena veimama na 10 ena siga Vakarauwai sara ga qo, sa na vakayacori kina na lotu ni veibulu. Ni veitala cegu dua vei Mike Radua. Namaka mai. Ia, na daumaka me tou sa na sarava mada yani so na. Dina sara. Ia. Dua so na episode ni tribute nei Mike Radua ka vakaitavi tu kina ena Dredre Ga Mo Cegu. Ei, sa ni sa bula vinaka na wekada. Ni bula. Ni bula vinaka na wekada, ni vakarorogo tiko mai qo ena Viti FM 92.2 FM. Ni sa bula vinaka tale ga. Right. Na saravi keitou tiko mai qo na Viti FM Facebook Live. O rau qo rau via wekani. Io. Na mo vakarorogo tiko mai na Viti FM 92.2 FM. O na rawa tale ga ni saravi keitou ena Viti FM Facebook Live. O rau qo rau via wekani. Kevaka o on tiko qo mai na ivolamata, iko rawa tale ga ni na on ena Viti FM, Viti FM Facebook Live. Mo na saravi keitou kina. Au sa vaqo qo sa vakalutu na yago i Ouch Mama. Io. Au sa veiwatini. Tavi. O tavi vata kei Ouch Mama. Bula re tua. Bula re. Bula na ka, James? E, bula vinaka. Sa dina, sa dina. Sa qai rairai dua tani tiko ga mai na ulumu. Qo na Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu, qo na nomuni itokani Mike Radua. Io, Vika Qalobula. E, qo James Kakaya. Rairai vinaka. Cavuta sara na ka iko via cavuta tiko. Na ka au via cavuta qo vei kemudrau baleta na nomudrau kauwaitaka tiko na. Sega, baleta beka ni sa Easter. Io, Easter. Io. Vakatuburi tu qo me da yaco na gauna me na balavu, me na. Vakacava na kutu ti ulumu? O, na kutu ni vuti cake. Tukuna kau na vakatubu ulu tiko qo me yacova ni balavu, me yacova ni balavu sa na qai dua vei au na. O, sega! Tabu! Ia, vakabula tu yani ena yakavi vinaka nikua. Iotioti tu ni siga ni cakacaka. Vakacava ira sa ra gole tu i vale qo? Era sa marau tu ni mua ni macawa balavu, Mike. Qo sa oti na ono qo, e. Io. Sa suka tiko qo na job. Right. Vodo tiko na basi, vodo tiko na minibus. So sling tu qo vana mai muri ni dua na carrier, sa vodo tiko na koro. Sling tu bani vau. Qai. Vinaka tu vodo taxi. Na lori cava ga iko vodo tiko kina na yakavi nikua, iko on tiko mai na Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu. Right. Bula vinaka. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena mua ni macawa balavu. Donu vinaka. Eda sa na vakarau lakova yani qo, tekivu sara ga ni mataka, Lotulevu, Vakaraubuka, Vakarauwai, Siga Tabu. Io. Moniti au noqu saitaka ga vaqo na roster. Io. Lotulevu nikua? Noqu, io, na Lotulevu. Lotulevu na dai Vakaraubuka. Io, okay, right on. Au qai tu ga na mataka levu. Matamu, na matamu, na yacamu tu na roster. Vakaraubuka, Vakarauwai, Siga Tabu, Moniti. Wara meu sa biuti kemudou. Au saitaka ga vaqo na roster. Io. Clear sara tu ga na yacadaru mai na noqu, na yacova na Moniti, daru na qai lesu tale mai na Tusiti, au vaqo. E, au vaqo na sini mai cakacaka. Dua na ka au via tukuna vei kemudrau. Io. Na veivakalougatataki e dau soli vei keda. Tatunaka nomu bula na mataka lailai. Io, dina, dina. Yadra ga mai vaqo na moce, masu, Turaga ni vakarautaka na ilakolako qo. Io. E, a rauta mo marau tu iko ni sa kilai tu na yacamu. Io, tukuna tiko qori. Ni sa macawa balavu vaqo ni vakacagicagi ke sa dua e qiri yani, raica vaqo ni naba ni kabani, o kerekere mo receive-taka. E, ni oti sara ga na yakavi ga, ni oti sara ga na tou suka na vitu qo. Io, io, io. Sa na tekivu na talevoni qo me sa na boko. Io. Me kakua ni dua na qiri. Io, io. Okay. Baleta au sa kila oti, kevaka na mai dua na complain, nanuma tiko na tacimu, nanuma tiko na tacimu. Au sa check-taka oti na roster. Io, tacimu. E warai kina na nodaru veiwekani, au sa cavuta kina vica na siga sa oti, ni o dau lomana na tacimu. Io. E sega ni dua e kilai dua. Me sa. Sa qai, au na qai raica ga kevaka o taciqu, au raica dua na mataka lailai. Vakarauwai, Vakarauwai, Vakarauwai. Mataka lailai ni Vakarauwai. Io, io, io. Au sega ni tukuna qo taciqu mo voto e mate vakalasulasu na Vakarauwai. Io, io. Kevaka o na raica o taciqu mo Denise, sega ni mai cakacaka na, io. Io, mo Au na tu vakarau. O, raica, raica. Tere sega tale ni dua ke na tu ravita na taciqu, me vakataki au. Dei tu ga, dou dau veitacini. Keu na raica ni dua na ka ca ena yaco vei o taciqu qo Demesi, o taciqu qo Demesi, e sega ni dua tale na tamata ena loma ni kabani qo. Io. Me kilai koya vakavinaka me vakataki au. Ni sa taciqu ko koya ka sa tamaqu tale ga. Na isulu o tokara e voleka duadua o koya. Kena dua na ka ca ena yaco vei iko taci ena loma ni kabani qo, au na mata ni tamata, au na tu vakarau. Mo na tu e yasamu mo na Au diva sara ga tu me dua na gauna au mai yaqona mo qai lade mai, au qai kidacala ni sa siliga mai vundomu. Siliga mai vundomu, na qo cau ira mai liu. Ia sa vakanuinui vinaka tale tu ga ena loma ni nomuni veivuvale. Sa rairai tevu tiko, sa rairai tevu tiko na ibe ni kana, sa vakarau tiko beka dua na kuro rourou. Vasivasi kina na ika. Oh, nice. Dua beka na kuro dal. Right. Nice. Sa vakarau taqei tu mai qo vata kei na raisi me vakayakavi ena yakavi nikua mai na nomuni loma ni veivuvale. Se na kakana cava ga. Laukana tiko mai vale ena yakavi nikua, sa vakauti tiko na vakanuinui vinaka. Io. Nuitaka ni o ni na marautaka tiko na yakavi nikua kei na noda na veidredrevaki tiko yani qo. Io. Ena Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu, me yacova na 7 na kaloko. Donu vakavinaka. So era vakarau tu mai qo me mai vakacavari kina na nodra lede. Right. Mai na tekivu ni gauna. Io. 20 na siga, 20 na bogi, na nodra lede mai. Io. Ena nodra vakarau tu mai, so sa vakarau marautaka tale qo na veika eso. Io, na noqu gole ni na bale, o raica na luvu singileti tu. Na luvu singileti niu katakata, au vinakata meu vava. Kemudrau, au tarogi kemudrau, kemudrau, dua vei kemudrau qo sa bau lolo me yacova me 40 na siga? Se bera. Se bera? Io, au sa tovolea oti. Lolo cava ya? Lolo 40 na siga. Na noqu lolo ya, qo na lolo nei Taniela. Na lolo nei Taniela. Sega ni mai lolo ko li. Io. Na lolo nei Taniela, kevaka kemudrau na wilika na iVola Tabu, e tiko kina na lolo nei Taniela. O koya na gauna se bera ni biu kina na qara ni laione. Koya qai lolo. Lolo Taniela, nona vakuwai koya mai na kakana vinaka kece. Sa dina. Koya qai digitaka ga me kania na kakana mai na were. Sa dina. Kania tu ga koya na kakana mai na were. Au na noqu lolo 40 na siga ya. Io. Bau, matai ni siga. Io. Kara sara. Sega sara ga ni kana? Sega. Oi. Au sega ni kania na kakana vivinaka, na kakana vivinaka. Oi, oi, okay. Lewe ni manumanu. Manumanu, right, right, right. Sega ni kania na bata. Sega ni kania na madrai. Sega ni kania na kakana caka mai vua na falawa. Ka kece kece. Sega ni kania na tavioka, sega ni kania na dalo. Kania ga na vudi, na uto. Sa dina. Na moca. A rauta mo bulabula. Na moca e vakarakara sara ga. E qai ga ni o kerekere tu ga mai na wai, tau ga yani, vuki dua, rua, out. Io. A qai sa, a vudi cava, saqa? Me cava ga, me. Vudi, io, se uto. Io, io. Kila dua na gauna ya, o na lako tu mo tuai vunitaka, slim e bulabula, na ka ni kana mai na were. Sa dina. Na ka kece vavuana. Io. Au na tukuna ga vei keda. Sa tekivu mo sa spoil-taki tu a ka tani. O keda na tamata tabu saka yani. Kila ga na mate. Kila na mate kece, au, au, au. Na mate kece e tauvi keda na tamata tabu saka yani. Mai na ka sara ga iko tomika tiko mai na veleti iko biuta i gusu. Kakana. Mo na qarauna sara vakavinaka na kakana. Mo na kania ena siga ni mate qo. Donu vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani Mike, dua mada na cegu lekaleka. Ia, daru rogoca mada e vica na itukutuku ni veivoli qo. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena qai lesuvi iko tale mai. Ni sa bula vinaka tale. Ni bula vinaka tale mai na vakarorogo tiko mai na Viti FM 92.2 FM. Vei kemuni tale ga na sa tekivu sema mai qo. Ena Viti FM Facebook Live. Nanuma tiko, ko ga na ka au sa tukuna vei iko, rorogo qo rau veiwekani. Na vakarorogo va na retio. Vata kei na nomu sarasara ena Facebook, ena Viti FM Facebook Live. Iko vakarorogo tiko, iko saravi keitou tale tiko ga same time. Sega ni dau cala sara na veiyakavi o momo wili na vakarorogo mai. Sa vakacava tu na nomu daru qori? Na ratou keirau sa. Na loma sara tu e vakabibi vei kemuni. Qori dua na baravi taucoko kei Wainunu. Io. Qori dua na tagane rairai vinaka kei Wainunu qori. Koya qasenivuli mai, dem. Sega, sega ni qasenivuli, qasenivuli nona yaca. Koya vakayaca na bete, vakayaca tale ga na qasenivuli, dau kacivi tu ga vei master. Ko ga ko sa tukuna oti yani, matai ni gauna meu se qai raici noqu momo kina qori. Io. Au nanuma ga de qasenivuli. Sa dina. Ira sa vakacivi koya tiko na gone mai na koro. Io. Master, Master Wili, Master. Au sa qai taroga dua na gone ga ni Wainunu tale ga tiko ya. O momo qo koya qasenivuli tiko i vei? Qai tabaka dua na dredre o. Io. E sega ni mai qasenivuli, o na vugomu qori. Oi, e cava ga ni vakacivi koya tiko kina master? Kena itukutuku sara ga. Io. Oi. Baleta e qasenivuli o nona yaca. Nona yaca. Au sa qai raici koya sara ga nanoa. Au gole yani vei James, au sa curu mai, mo qai tukuna tale o James. E, momo Wilia. Sa qai keirau lai lululu vinaka. Isa. O noqu momo qori, o koya e dau kilai tale ga na cakacaka ko matai tiko kina qo na vugona qo na pauta. Sa dina, sa dina. Koya me qai yani dua na crowd ni gunu yaqona me sa raica na gone yalewa. Aya, qai raici momo ya. Sa rauta, ko sa lako mai, mai tukuna, so na ka e tukuna vei au, sa sega ni vei tukuna vei kemudrau. Mai tukuna, sa yavala na motoka, sa mai tukuna ga. E tukutuku vinaka se tukutuku ca? E tukutuku vakadomobula, vaka sara ga na tukutuku. Kevaka e tukutuku ca, ni suku sara ga ko na lai raici koya. Sa tukutuku vakadomobula sara ga e tukuna o koya. E, James, sega, na tukuna tiko na nona dau kania, na nona lolo tu o nomu tutu, a? Io, right. Na nona kania tu ga na kakana vakavuna. O tamadra levu, tamadra levu. Io, dua na kakana vakavulici o koya na vei keirau loma ni vica na siga vata kei, ouch. O tovolea mai vei? Na garlic. Oi. Ya, sa qai vavuna. O nanuma na tovolea mai kina oya? Sega. Sega mai, sa bau. Au sa raica niu sa vaka mo sa via spoil. Sega. Baleta na nanuma, baleta ni o solia. Sara tiko. Io, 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 io. Na gone, ko na sega ni sivita na gone. Io, io, io. Kevaka sa via vakatekivu mai qori mo via spoil. Qarauni iko, qarauni iko. Niu sara. Iko mai ko mo sa. Au rawa ni tau tekiteki iko vaqo. Mo vasa tu ga qo, qai ni tu tale ke mesa. Sega, na garlic. Au sa kania tiko na garlic. Au sa tovolea sara ga mataka lailai nanoa. Io. A dra mai, au vuci e rua, dua na bilo wai. O vakila dua na ka? Dua na ka vaka e curu mai na yagoqu. Na vaka e dua na livaliva. Curu mai na yagoqu kece qo. Qori, kila o koya na kakana qori, o koya dau tukuna tale ga so na ka vuni baleti keda. Sa, na cava? Io. Iko tawa tiko iko. Cava qori vata iko? Sega, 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 sega. Au sa tovolea mai nanoa, ni kota. Na itukutuku dina, na itukutuku dina. Kakana tale ga na garlic, o koya e so na ka e vuni tiko vei iko, ko rawa ni vakatakila. Sa, sa, io. Nanumi. Ke sa vaka me qori so na ka sa vaqasivi iko so na manumanu. Io. Qori iko tawa tiko. Io, qori. Io, au sa vakamurimuria tiko na ivakasala ya. Right. Sa na laurai mada loma ni vica na vula, au tovolea mada me dua na vula. Na noqu kania tiko. Tekivu sara ga nanoa. Au vakavinavinaka tale ga na program qo na Dredre Ga Mo Cegu, na gauna ga au cavuta kina, e levu sara ga keimami sa sota. Io. Ra sa tukuna sara vei keimami sa vakacakava tiko na ka na garlic. Qori. Vaka tukuna o Mrs Nabuta. Io. O sera sa kania tale tiko na garlic. Io, yadra ga mai vaqo na mataka lailai, se bera ni o baresitaka na batimu. Right. Rua sara na vua ni garlic lalai. Kania e dua, mama, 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 ni sa kila ni sa via set, e toro na tavaya wai se bilo wai, gunuva. Sa dina. Oti a toro tale karua ni vuana, mama, mama, gunuva tale na wai. Totoka sara. Raica na irairai drau raica tiko qo na irairai ni garlic qo. Sa dina. Io. Qo na garlic qo. Tukuna mai. Drau raica mai na irairai qo. Qo na irairai ni garlic. Sega, na result. Io, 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 io. Ni kania na garlic. Io, io. Io. Niu sa raici koya ga ni sa tuki vakavinaka me qai biu dua na kuro, me vakarau vakasaqara dua na kari, qai raica na kena iboi vinaka. Io. Keu tu sara tu mai vakayawa. Niu boi mai, o na vakila sara. Boi ya, o cici mai. Cici mai. Io, koya e kakana vinaka na kakana. Koya e vakalutuma na nomu cholesterol, right, blood pressure, na suka. Io. So tale na mate lelevu e tu vei iko. O koya e, mate loma? Io. E kauta tani vakadua na kakana qo na garlic. E, au yalo mai vua na gauna tou lockdown. Ginger. Yalo mai vua. Qo ginger qo. Ginger, e quru toka na ginger. Matai ni noqu se lako yani se lai vuli kana 2012. Io. Oi. Au se kavu kina, au kavu. O nanuma de sa tukuna o tadi, au a vuli mai Lomaivuna na 1920. 1920, na kalasi ni dua. Io, io. Sa qai caka tu na kena veitalanoa ni tukuni ra dau ka kece caka i ka me vakaicoi se cava. Ginger. Ginger. Au sa qai mai yacova na gauna me sa tu ga na teitei, au civita ga o te quruta tu. Tovolea na vosa. Kena ga, a? Tovolea na vosa me sega ni vosa. Rogoca ga qo. Io, io. E dua na vuniwai e tukuna vei au na itukutuku qo. Au na sega ni tukuna na yaca ni vuniwai. Tukuna vaqo vei au, o keda na tamata, e sega ni design-taki keda na Kalou meda kania na lewe ni manumanu. Sa dina. O ira ga na manumanu e vaqo i tuba na batidra. Io. O ira era kania tale na manumanu. Sa dina. Tukuna ga ko, raica ga na ivakatekivu. Io. Na gauna a buli kina o Atama vata kei Ivi. Right. O rau a biu i vei, dua na bai ni bulumakau se dua na iteitei? O rau a biu vana dua na iteitei. Right, right. Dua na were. Io. Rau kana tiko mai kina. Kena ibalebale, o keda, na gusuda, na batida, na yagoda, e ganiti keda ga na kakana mai na were. Sega ni dua meda kania tu na bulumakau, da kania na Cava, cava ratou James? Sega, ya na ivakavakacala vinaka. Io. Au na raica na kena vinaka. To, io, kemuni na kana cava ni mataka? Eu. Toa, toa. Mataka, na toa sa voli oti. Kakana rawarawa tu ga. Au sa tukuna oti na ratou gona. Keitou voli ga me dua na vesu rourou. Io. Fasifasi kina na ika na mataka. Ko sa tu ga. Au dua na ka au vinakata mo kania ni mataka. Io. Au via kania dua na kakana me miti. Io. Na loma dau raica na mudu shopping i kea sa toa wale ga. Segai. Segai, maybe. Qo na nodratou ka ni vuli na gone. Sa via kana miti taci. Mataka lailai, yadra ga me vaqo, karia na niu. Ko tale vaqo, e loba soko sara na dua na bilo. Soro. A niu ko ga, qo na soro oti dua na bilo, bilo lolo ya. Meu vodo, dua na vodo balavu, mo qai vodo balavu, mo qai tiko rawa na Vodo na express, e? Vodo na express, me qai vodo ke Lautoka, e? Qai Lautoka, me sobu ko sa dua bati ni wai. Ko mo qiriqiri mo qai Lautoka. Ko mo, driver, kere, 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 kere. Qo express bus, stop. Kila ko dua na qase ni Wainunu, dua na qase ni Wainunu, ko dua vodo basi. Qai sagasaga toka, e so na lali ni basi, te ko dua taqiri. Se mani vakacava nomu qiriqiri, sa vaka e musu mai nona qavo, qo ni sa paisitaka na vanua dodonu me sobu kina. Qai kidacala o draiva, sa ramusu yani ko na Wainunu. Au vaka, "Cava e leqa?" Au vaka, "Pakala." Au vaka, "Na, kele, kele." Ia, vanuinui vinaka teni, vanuinui vinaka teni ena vuku ni kena vakarautaki tiko na kakana. Qo tou talanoataka tiko na kakana. Io. Vakabibi ni da namaka teni na siga ni mataka. Na siga tale ga me tucake tale. Ya na ka mo na cakava ena siga ni mataka. Kena dua na ka mo na kania tale. Kania niu. Yadra ga mai na mataka lailai, kare e ono na niu. Io. Rua na vua ni niu levu sara. Right. Kare, kua ni vawai. Io. Lobaka sara ko na piwa, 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 piwa. Dua na bilo kava sinai. Gunuva, sisili vinaka, qai vodo basi mo qai kere. Qai vakarau toka ni Moniti, se mai cakacaka. Vanuinui vinaka teni ena yakavi vinaka nikua, dua na cauravou ni Nadroga vei kemudrau na veiwekani. Io. E vakaoti ni gani. Oi. Dua mada vei keda na italanoa qo, right, ena vuku ni cakacaka, e? Io. E levu era. Ni sa lesu mai ni gani? Sa lesu mai ni gani. Vakacava na italanoa ni ka ko sa laukana oti? Io. Ka biu lesu. Ko na sui. Io, na sui. O taraki iko mada, o Naigani, na yanuyanu o Naigani, e wili ena yasana cava? Lomaiviti? E levu. Wili vei? E levu. Donu ga. Au na gauna kece au sa qai raica kina na yanuyanu o Naigani. Ni o koya Raviti levu ka sara tu ga. Au qai dau nanuma taucoko tu ni o Naigani e wili tu e Lomaiviti. Right. Au sa qai kila dua na gauna au sa qai vulica ni o Naigani e wili kina e yasana o Tailevu. Raica, au mada ga niu pasitika na veigauna lako kina koro. Io. Au nanuma dua tu dei. Sega, ya na neitou. Oi, oi. Neitou na kai Tailevu. Ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai na yanuyanu o Naigani, right, vica na koro tiko ya? E dua ga na koro. Oi. O Naigani ga. Naigani. Ni sa bula vinaka mai na yanuyanu o Naigani. Dou bula vinaka na wekaqu mai Moturiki. Right. Voleka toka i kea, vata ga kina na yanuyanu o Ovalau. Right. Koro makawa mai Levuka. Donu vinaka. Ni sa bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu, e cava? E rua na koro na via vakabula kina, na cavuta ga na Moturiki, e rua na koro e votu mai matana. Io. Dua o Nasesara, io, vata kei Navuti. Navuti. Na vakabula tiko na rua na koro qo. Right. Na matavuvale na Ureure. Dou bula vinaka vei Emori, vata, right, kei na vei Jotame, kei ratou kece sara na qase. Donu vinaka. Mai Nasesara, mai Moturiki. Bau tale kina e dua na turaga. Io. Keirau kacivi tu ga mai Tau, so, io, bula cava na yacana. Io. Au vakabula tu ga vei koya mai Navuti beka. Sa sema tu mai na mataka nikua. Okay. Kei na rua tale ga na koro mai Ovalau. Io. O Wailailai kei Wainaloka. Sa dina. Ni bula vinaka. Io. Dusi tiko vaqo, Taci, o na tonoka na mataka. Io, ni oti dua na cegu lekaleka qo. Io. O na qai talanoataka e dua na italanoa me baleti Naigani. Right? Keirau sa qai sota kei na draiva ni basi o Niki. O Roko Niki. O Niki. JM Tutunai. Au qai sobu sara ni siga cava, oti ga nodatou mai vakaitavi. Io. Au qai sobu yani vaqo, keirau sa, o koya vata kei dua na marama rau qai. O, raica, raica, sa kaya oti. Sa kaya oti. Qai ga mai, o koya tu ga mai loma ni taxi. Sobu sara mai i liu, ko na marama sa mai lululu sara vei au. I loma ni taxi? Io. Ova, bula vinaka ko na marama. Bula vinaka, sa dede, keirau sa veitalanoa, sa sobu mai o Niki. Au sega ni tauri koya rawa. Right. Sobu ga mai sa tukuna sara ko na marama. Qo gone ko na draiva ni basi, JM Tutunai. O, Roko Niki. Io. Keirau sa qai mai sota tu. Sa dina. Vata kei koya na draiva levu ni basi ni Nasese Bus, JM Tutunai. Right. Au nanuma qai sa vaqo, keirau sa sota, au sa vaqo vei koya, daru talanoa mada na boot. Na wale turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Da rogoca mada e dua na sere qo, ni oti ya keitou na qai lesuvi kemuni tale mai. Ni sa bula vinaka tale, ni bula vinaka tale na wekada, ni sema tiko mai qo na Viti FM, dua na ka e cavuta na minisita ni marama. Io. Na gone kei na valuti ni bula dravudravua, o Lynda Tabuya, right, kauwai sara ga vakalevu. Marama Knights. Io, e tukuna o koya ni tauri vakapasede, io, e 15 na pasede ni marama bukete e Viti. Io. Era lako curuma na veivakararawataki. Sa dina. Mai vei ira na dui watidra. Qo era vaculaki, era laucaqe, io, na ka rarawa era sotava tiko ena loma ni nodra vuvale ena gauna ni nodra bukete. Sa dina. Au tarogi kemudrau na veiwekani rau, kemudrau dau cakava tiko na cakacaka. E sega, sega, qori e tabu. Tabu. Sega ni macala ga o dreads. Sega. Io, au sa vakamamasu vei keda na turaga vakawati, donu, sema tu mai qo. Io. Kemuni na cauravou sa qai bucibuci tiko na vuvale. A levu tale tiko na veivala, da raica tiko na monalivaliva na gauna qo. Maroroi na nodra bula o ira na marama. Right. Qai vakasamataka mada e dua na vuravura levu qo, e dua na loma ni vuvale, kevaka e sega kina e dua na marama, ena vakacava tu beka na bula? Sa turaga wale ga. E laurai tiko ni 15 na pasede, io, ni marama bukete i Viti era lako curuma na veivakararawataki mai vua na watina. Right. Ena gauna ni nodra bukete. E a me kua. De mesi na nomu tiko, iko na ulumu ni sa vaka tiko qori. Io. Na dau vakarerevaki sara tiko. O kemuni tale ga, da kua ni veidosima, daru tama ruarua tiko qo. Sega, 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 au tukuna. Io, okay. Au lako tiko na, au rogoca tiko. Au raica vakasauri tale na ulu i tete, vaka tale na nodra taka ni butubutu. Mo curu yani daru matarukuruku. Io, io. Ko na matarukuruku. Dara ga na drau, io, qo dau dua tu noqu tatadra niu se gone. Oi. Au vinakata meu dua na dread savasava. Sa dina. O cika tu ni duka. Sega me o taci na ko rarava tu mai qori na vatala vainaviu na ulumu i cake. Io, na oti ga sa na lai bi sa na qai me. Ko qori sega ni vakavuna na mavoa na gauna moce kina. Sega ni mavoa. E na ka ni vakuku. Vakuku qori na mavoa. Dua na cauravou ni Nadroga e vaka sara tu ga qori na uluna. Mai na igani. O tukuna tiko, o tukuna tiko, e vakawati ni igani. Right. O koya sa qai lai cakacaka ena hotel mai na igani. Io. Qai lai cakacaka mai na hotel mai na igani, io, mai sa matau tu vua na veimaliwai vata kei ira kei valagi. Ni gole mai, ni gole mai Nadroga. Nadroga. Sa dau veisumanataki ira na kei valagi. Io. Dua sara na gauna sa vaka ko sa dau rawa tu na nona gunu vei ira kei valagi. Isa, vinaka boy. Dua na gauna sa gade yani dua na kei valagi sa. Ia, leqa vakalailai tiko na nodaru vosa vakavavalagi. Oi, nice. Gole sara yani dua na kei valagi, rau sa gunu sara, sa mani vakasumana tiko ko sa fasa sara na gunu. Kei valagi yalewa se kei valagi tawa? Tagane. Oi, rau gunu tu i Loganiu. Rau gunu sara tu ga mai na ba. Loganiu me rau siga. Gunu Loganiu me dua na tamani. Au nanuma de rau gunu tu i Loganiu ni buto tu na bogi. Buto ni bogi me dua na vula mai. Sa lululu sara. Ia. O na ka. I'm Josiah. O cei? Josiah. Yacana o Josiah. Oh. Josiah. I'm Josiah. Sega ni bera mai o kei valagi. Mike, I'm Steve. Oh, nice to meet you. Steve. Steve, Steve. Oi. Io, a rau on sara rau. A toso tu ya sa lako na veitalanoa ya sa qai lai, sa mateni na turaga ni Nadroga qo. Oh. A kubeza sa. Oh. Where you from? O koya kena ikarua. I set tiko, set tiko. Me set vua cava, sa mateni o dreu. Sega, o dreu ga sa saga, taki saga tiko na ka ya, baleta ni dua tani me voli, e? Oh, right, o na dreu. A sega ni bera. Where you from? Josiah. Oh, Steve. Yes. In Fiji. Yes. In Fiji. Yeah. There are two sides. Yeah. There are two sides. Yeah. Me tukuna o koya me na yasayasa vaka-Ra, na vanua mamaca, isa na qo na vanua susu. One is lower, one is upper. No. There is two sides in Fiji. One wet, one dry. Io, koya vanua yasayasa vaka-Ra. Io. I dry. Dua tale mada na italanoa, dua tale mada na italanoa vei keda ni se bera ni cava na noda veitalanoa qo, ni bera ni da na rogoca yani dua na sere. Right. I dry. Qo na italanoa nodra qai ga o ira na noda sotia, o ira na noda qase era lai valu i Solomoni. Right. Ia, na nodra valenikana na sotia, tamani valenikana levu. Valenikana levu qai balavu. Ra kana vata kece ga kina sotia ni Australia, New Zealand, America, Viti, io. Dua vata ga na vanua ra dau kana kina, dua ga na nodra valenikana. Sa ratou veibuku sara so na lala sotia ni Viti qo me ratou sa lai katalau dua na mataka lailai. Ratou dabe sara dua na teveli. Ratou dabe sara tu ga va na teveli. Ratou rai na ratou matanikatuba sa curu mai dua na turaga ni valu sotia ni Amerika. Vica vata tu mai na nona kalokalo. Turaga ni valu yago loaloa. Sa dina. Ko na nona curu ga mai. A raici ratou sara na gone Viti. Hello! Hello. Ia. A bera sara na ratou na gone Viti. Bula! Bula, bula! Oh, you guys from Fiji? Yeah. Yes. Oh, okay. Nice to meet you. And what's your name? A dusia sara o koya e dua vei iratou na yacana o Tevita. A kila, my name is David. Oh, David. Oh, yeah. Just call me Tevita. Tevita. My name is David, just call me Tevita. Lakolako mai sa dua ni Sakaraia, e? And you? Io. What's your name? Oh, my name is Sakaraia. Just call me Zack. Zack. Io, io. A lai lako mai, e dua vei iratou na gone ni Viti qo, yacana tiko o Jiuta. Oh. Sa lai vavakasamataka cake o koya, vavakasamataka sobu. O cei na yacana vakavalagi o Jiuta? O se vavatuka na nona vakasama, sa dusi koya na turaga ni valu. And you? What's your name? Oh, my name is Judy. Judy. My name is Juta. Yeah. Just call me Judy. Just call me Judy. Oh, nice to meet you, Judy. Yeah, nice to meet you, Judy. E, qai vaka mada o koya mada na turaga ko e duru tu i dela ni lori mai Nabua. E cava? Ko na raica na kena video, ko viral tu ga na Facebook. Au raica tu na kena. E cava ni cakava tu na mali ni lori? Ko e duru sara tu ga i cake, ratou tabacakacaka ni ovisa, ratou sasaga koya me lako mai, ratou caka sara tu ga na vanua e waqa tu kina. Na roof rack, roof rack. Roof rack ni motoka. O na Van Brown. Io. Duru tu i cake o koya vesi vulavula. Au raica tu sara. E toso tu na lori se? Kele tu na cina. Na cina. Oi. Io. Sa ratou qai saga na ovisa, sa qai vavesi tu o koya, ni dau veisagai koya ni ka tu cake o koya, toso vaqo. Sega ni tara rawa sara ga, cava mana tiko koya. Qori glue qori. Sa tukuni tu sa vaka me lako tu na caption ya, Fiji's Jackie Chan. A tu i dela ni. Io, ni o keda qo, e so era dau vaka tu era nodra bula, e vinakata me ra duidui mai vei keda tale e so. Io. Keda qo sa da taubale, sa da vodo lori tu ga, okay. Dua mada qo e Viti vaka e ka vou, me vodo tu, me tu, me vodo na dela ni lori. Io, viral, viral sara tu ga mai na Facebook. Na TikTok. Io. Se vale ni koya levu tale na ka yaco tu na noda vanua, bau tale kina na veibuturaki yaco tu qo na monalivaliva, dua da mai raica na dua na cauravou a butakoci na nona talevoni. Right. Mani vakacaca tu kina itovo lovi ra. Na iPhone. Qo na tobo ivukivuki. Io. Tobo ivukivuki. Kena ikarua tale ga dua na mataveibuturaki caka tu qo dua na makete. Right. Ratou mani taba ni so ra la dai ovata so na binibini niu eratou vaqo. Qera. Vuki mai dua na tabaqase, a laurai sa kaca tu na yadrena. Dua tale ga na video ka laurai tale tu ga rua na gonevuli. Gonevuli, dua va uniform, dua va outing, se rau veivacu tu qo, rau veivacu tu na coba tu na uniform. Au sa vaga qo, keda meda sa qaqarauni tu. Sa vakadubula sara, e? Vei ira tale ga na luveda, e? Mera qarauni, mera qaqarauni vakabibi na macawa balavu ni vakacagicagi qo. Io, era sega tale ni dua na kilai ira vinaka na gone ena loma ni noda vuvale, me vakataki keda na itubutubu. O iko ga o na raici luvemu tiko, kevaka sa duatani tiko na nona ivosavosa, duatani tiko na nona ivukivuki. Right. O sa vosa yani vaqo, sa vosa mai vakaukauwa, dodonu mo sa na liaca. Io. Baleta o ira na gone qo. Sa vosa mai sauma, e? Na ivakavuvuli qo era sega ni lai vulica mai loma ni vale. Qo na ivakavuvuli tiko mai tautuba ni taudaku ni noda veivuvale. So na ka era lai vulica mai vua na so na nodra friends. Sota vaqo koronivuli. Sota i koronivuli. Io. Ra qai kauta mai kina so na ivukivuki vaqo. Qo na tobo ivukivuki. Me vaka ga ni tukuna mai kina macawa sa oti. Ena sega ni dua ena kilai taciqu vinaka me vakataki au. Io, o keda ga. Na vosa me sa qai tiko ga vei ira na luveda. Qai tiko ga vei ira na luveda, na veisiga taucoko sara. Kevaka e sega ni o na vakaweleweletaka. Right. Ena rawa ni na dua na gone vakarerevaki sara na gone tiko qori mai vale. Monitataki koya tiko na veigauna taucoko sara, siga kei na bogi. Saka. Na me sa ra qarauni sara tiko na gone ni ko vakadobula na veika sa yaco tiko. Io. Kevaka au sa raica tu qo so na ivukivuki. Ko mada ga na, ni dua tale ga na ka ra dau cakava vakalevu tiko ira na gone, na gone qo. Ni gauna ga e levu kina na nona ilala e yasana. Io. Iko na raici koya na rawa ni vakacakava sara so na kila. Da dabe, da vakagalu, da vakasamataka na veika sa yaco, sa vakadomobula mai, da nanumi ira na luveda na gauna nikua. Io. Vaka ga iko tukuna na macawa sa oti ya, glue mai vei na vanua qori. Mai roundabout mai. E vei? Roundabout mai Veikomba. Sega, e lako sara na Veikomba. Na iVola Tabu ena warai vakadua ni na. Na macawa balavu ga ni siga ni mate qo, e tukuna sara tu ga na iVola Tabu ya. Right. Vakavulica na gone ena itovo e dina, dodonu ka savasava. Ni na qase cake mai na gone qo ena cava? Koya na dredre ni na lako tani mai na ivakavuvuli ya. Koya na tiko ga ena ivakavuvuli. Iko vakavulica iko kina e vale. Turaga kei na marama, da na rogoca mada e dua na sere. Ni bera ni keitou na qai lesuvi kemuni tale mai ena Viti FM Dredre Ga Mo Cegu. Ni sa bula vinaka tale na wekada ni sarasara tiko mai yakavi ni siga, siga cava nikua? E, Lotulevu. Siga Lotulevu. Na iotioti ni siga ni cakacaka ena dua na macawa. E, sa, baleta sa da vakarau lakova yani qo na mua ni macawa balavu. Tekivu sara ga ni mataka, vakarau buka, vakarau wai, Siga Tabu, lai Moniti. Cava nomudrau plan o kemudrau? Cava o cakava iko na siga macawa balavu? O yau ni mataka au sega ni cakacaka, au na toka i vale vata kei ratou na veitinani, au nanuma tiko meu lai gade tale ga vei ratou na veifaitutua. Io. Vata ratou na siro tale tu ga mo ratou mai Dada. Oi. Mai Nakavi ka mai Namusi. Tinai mo. Me ratou na gade sobu tale tu ga me keitou mai siga ni mate vata tu. Vakarau au cakacaka mataka lailai. Siga Tabu cegu, lai lotu. Oti a siga Moniti mai cakacaka tale. Vata mo sa cakacaka tu ga ni vakadua tai. Tua. O yau sega ni mai misini. Sega ni misini? Io. O iko ga na vakila na gauna ni veisaumi. Io. Oi, ko rei dina tiko. Na ulumu ko sa na. Na lakolako yakavi na, vaka me yakavi na veisaumi, au sa moce tu e dua na vanua ya. E na gauna iko sa na biuta vaka nomu card vaka na ATM, iko na raica vaka na balance. Oi, ko rei dina tiko tuakaqu, meu dau cakacaka vakalevu, cakacaka vakaukaua. De rairai sa musuka beka tiko mo tuakaqu vei ira kei ni sa. Na tamata dau cakacaka sa warai na ka e madua kina. Na vale utotoa. Dua na gauna na qai mo toka me mo cakacaka vakaukaua. Dua na gauna mo cakacaka tu ga dua na vula veisiga taucoko. Dua na vula veisiga taucoko. Ei, sa vakarau tu ga na siga ni mate. Ena mua ni macawa balavu qo. Right. Ei, qo na sa tu ga e dau daba tu kina qo na mana. O taki na qari. Vakadua, vakadua, vakadua. Era tukuna na kena daba. Na daba ni mana, kevaka o via taroga, taroga na itaukei ni mana. Raici koya e dredre tiko. Qo na gauna e daba sara tu ga kina na mana. Ni qo na siga ni mate qo. Right. Na siga ni mate qo. Dau tukuni vaqo mai na koro. Me lima ga vei iko na vua ni mana. O, kalasi. Na qai vakamiti vinaka. Dau qai rau sota vata kei na dalo urivonu. O, rau sota. Io, kama na gacagaca. Kama na gacagaca. Au, dua na gauna au vinakata tale tu ga meu kila na cakadai ni mana. Oi. Sega ni cakadai ni mana, mo kila na tavitavi. Tavitavi. Na cakadai ni tavitavi. O tua ni vakavulici iko. Ko ni vakavulici iko, tavi tani. Ni o sa tu ga mai qori bati ni waitui, o tu ga sa na vakaturaga tai levu. Io, ratou na kena, na nodratou job number. Qo kila ga na kuka. Kuka. O, kuka. Io. E cava na kuka? Na doli ko mai na kuka, na cava na cava? Sa lai kauta tale mai na kuku, sa lai yacana tale na kaku. Au na qai talanoataka na italanoa ni kuka, na nodrau veitalanoa dua na cauravou vata kei na dua na gone yalewa. Io. Na lasutaki. Odra sara mai qo, odra sara mai qo. Na lasutaki gone yalewa me baleta na kuka. Io. Io, io. Tukuna o boy, ni o keda ni da veitalanoa vata kei dua na yalewa, ni sa veisiwa vata dua na yalewa, iko na ka vinaka kece. Io. Me baleti iko, iko na tukuna. Tukuna. Yalewa. Io. Me vamitavi qori. O keitou na neitou koro, io, iko sega tale ni qai obutu vana qele. O sobu ga vaqo vana basi, o sa taubale dela ni footpath. O, right. Dela ni footpath tu ga, matai ni valevale, sa curu. Dela ni loga sara. Matai ni valevale. Dela ni loga sara me ogo. Matai ni valevale, dela ni kava. Io, io, io. Keitou na imatai ni vale mai na koro me keitou vaka TV. Ni so TV. Vei ira kece na veivale kece mai na koro, ra ka lailai kece na nodra TV. Io. Keitou na neitou levu ni TV, vaka tu na yasa ni dua na vale vakoro taucoko. O, sa qai dua tani ni siviti vuravura taucoko. Io, right. Io, io, io. Keitou, oti ga ya qai yakavi ya. Ni na koro ni gone yalewa. Keitou valoga ni vuaka. Ia na nodratou koro na gone yalewa qo. Qai koro toka i Baravi qai levu kina na kuka. Right. Veisureti sara gone yalewa, qai lako mai na yakavi, qai mai vakayakavi. Qai lako mai na yakavi, qai mai vakayakavi. Io, io. Curu yani o boy qo sa raica sara na veleti kuka mai cake. Ira. Ira. Io. A tukuna sara o koya vei. Ka bula. Sa qai ka bula me ra veikese. Kaya sara o koya vei gone yalewa, kerekere. Au rawa ni dua tu ga vei au na tini Sunbell. Sara qo gone yalewa, tovolea mada qo. Sara qo ka na cava qo. Na kuka. Na kuka, a? Io. Kania qo na kuka. Qo na matani, matani kari. Qo sega, au sega ni kila na kania na kakana qo. Meu dua ga vei au na Sunbell. Io. Oti sara ga na nodratou vakayakavi, sa mani dua ga vua na Sunbell. Ei, a tukuna sara mo tamai yalewa. Io. E cava qo? O koya o sega ni kila na kania na kuka. Ko se qai raica vakadua. E vaya dua mamaya ni viko na kena. E cava na ko ni lai. Oti tale vica na vula. Sa veisureti sara o boy. Me rau sa gole kei gone yalewa ena nodratou koro. Koro ni boy. Koro ni boy. Rau kila na ka taucoko, vinaka taucoko sa talanoataka oti toka baleta na nona koro. Rau qai sobu ga yani vaqo. E sega na footpath, e? Sa dabibi sara ga. Right. Dabibi, yaco sara ga ke. A vaqo gone yalewa. Yaki. Iko mada ga tukuni ni dou sobu ga mai vaqo. Footpath. Sa footpath. Sa tu na kena footpath. Footpath, qai tiko mai na butubutu me yaco ki na loma. Rau curu sara i vale. Ratou yakavi ya. Sega ni kila o boy ni o nona na lai tara kuka mai. Me kedratou ivakayakavi. Lai tara kuka mai sa saga, sa tevu na beka. Ia vakaso tiko o boy. Io, rau se tiko ga mai na rumu rau, sa kati sara yani o tinai boy. Meli. Meli. Io na. Mai vakayakavi. Rau qai mai, rau mai vakayakavi. Rau qai ga mo rau me rau out mai vua na rumu, rai no gone yalewa, rai na dela ni teveli. Sa raici rau na veleti kuka levu. A rau dabe ga vaqo sa vaka sara qo yalewa vei koya. Iko dua na gone lako ca. E cava? Io. Keitou a kana kuka mai vale na siga, iko qai tukuni ni iko se bera vakadua ni raica na kuka. Io. Iko se tukuni sega ni dau kania. Ia na cava ga sa tuku tu? Ei, sa gone yalewa. Io. Ei. Noqu itau. Io. Tou na ko vosoti au sara. Io. Au guileca mo tukuna vei iko. Io. Na manumanu qo i ke, o koya e rua na vanua e bula kina. Io. Ni bula e Vidoga e yacana na kuka. Io. Gauna sa dau bula kina veigasau, dau yacana na kaku. Vei keitou ena koro qo na yacana tiko na kaku. I kaku. Io, kemudou beka na yacana na kuka. Ia ni sa bula veigasau. Qo ni sa bula mai veigasau, sa yacana na kaku. Sa bula, sa bula tiko ni siga ni mate qo. Sa bula tu na yaca ni kakana ya. Kaku se kuka, me kakana ga. Io. Dua mada na sere ni siga ni mate. Right. Ko na sere cava tou lagata na Waikolo kei Tavua? Kalivari. Ia, na dela. O, na dela. Tara mai na domo rau. Tani sura mai na domo. Na dela na rogo levu, Kalivari au nanumi iko lesu. Colati kina na kauveilatai, Kalivari rogo levu tu e dai. Sa dodonu me da liava na nona mate na Luve ni tamata. Na Mesaia noda iVakabula, nona mate me na bula e vukuna. Isa, Kalivari. Tawekaqu mo mau kauwai, vakalevu sara turaga kei na marama. Sa na cava tale i ke. Au talanoataka na dua na gone, kila. Dua na ka au via tukuna vei kemudrau. O ira na gone ko ra dau wavoki tu qo i tauni, kila, ko ra malumalumu tiko nodra vakasama. Tomani vakasama, right. Kakua sara ni dau beci ira. So na gone qo era tiko vinaka sara. Io. Dua na siga. Io. Dua na mataka lailai au qai mai ga mai cakacaka, ko na bus stop ga ko toka e Manohan Building, mai Naikava. I Center Point. Io. Ko na bus stop toka, au qai mai sa dodo tu kina dua na gone. Oi. Gone qo e malumalumu tiko na nona vakasama. Right, right. Ia sa ra duri tu na lala marama. So na marama bukete, so na bau ni gone. Sa ra sara mai qo ira vei au. Ai, Michael. Boy, na tiko, na tiko, keitou via dabe. Keitou via dabe. Au qai ga ni tarai koya sara. E, boy, boy. Boy, yadra, yadra, yadra. Raici ira na marama ra via dabe. A tucake sara o koya, lai duri tu mai side ni bus stop. A ra qai sara mai na marama sa ra dabe. Ko na lai duri tu ga mai, au dua noqu kivini, o koya au sa vakasaiti keu tiko mai. A vaqo sa, au sa lakolako. Au lai leqataka de ra qai one side keu na gone. Se qai se qai ko na. Ko side ga ni mo ko side keu. Qai kina na so tale marama muri mai, yadra mai, yadra mai. Au qai kina na sa kacivi au mo koya. Mike. Mike. Io. O sa, io, mo sa kili mai. Au mo de dua tale vei ira ra kacivi. Au qai rini, o koya sara sa kacivi au tiko mai. Mike. Io. Kerekere. E vakacava? Kerea mada e $1. Au vaqo, boy, raica, tukai. Na $1 ko tiko qo vei au, sa $1 sara mo na vodo kina ke vei na basi mo qai lai cakacaka. Io. Keu sa na taura na $1 qo, au sa na solia vei iko. Io. Au sa na sega ni vodo basi, au sa sega ni lai cakacaka. Io. Au sa na vinaka cake mo sa maroroi ga me na qai vodo, au sa na sega ni rawa sara ni solia vei iko. Io. Sega ni vakavinavinaka o koya sara. Oti ga o koya rai tani tale. Io. Duri tale tu vei au oti ga e dua na miniti, sa kacivi au tale mai o koya. Mike! Io. Mike! Io. O ratou, e vakacava? Io. Mike! Io. Macawa vei au nomu job. Mike, noqu raici koya vinaka sara, ni bera ga mo kacivi au. Macawa vei au nomu job. E vaka iko veisutu tiko. Na gone sa tu na kena marama mai kea, au sa qai dau vakadeitaka kina vei au. Io. Na gone ko ra wavoki tiko, ko malumalumu tiko na nodratou ni vakasama. Right. Ko sara ni beci ira. Ko sara ni beci ira. Ira ni solia vaqo vei ira, kerea ilavo vei iko. Io. Mo solia ga dua na $1 se $2. Right. Io. Ni gauna solia kina dua na 10 cents se 20 cents. Io. Iko na raica ko na taura na viritaka laivi. Io. Ira kila vinaka tiko. Io, kila vinaka tiko, io. Vinaka, turaga kei na marama, sa na cava kina neitou veiqaravi vei kemuni ena Dredre Ga Mo Cegu ena dua na mua ni macawa balavu. Right. Tekivu sara ga ni mataka. Donu vinaka. Siga Vakarauwai, io, Siga Tabu, kei na Siga Moniti. Na Dredre Ga Mo Cegu ena qai lesu tale mai ena yakavi ni Tusiti ni macawa mai qo. Vakarau ni itokani Mike Radua. E qo James Kakaya. Qo Mika Qalo, bula, ni sa moce. Ia, vinaka vakalevu sara na Dredre Ga Mo Cegu, nuitaki ni a marautaka na iyaloyalo se na Dredre Ga Mo Cegu, tribute of Michael Radua, ena nona vakaitavi tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ka da na sarava taucoko tiko yani me yacova sara na siga Vakaraubuka. Na noa soli vaqo tu mai, sa cava, sa bula tale. Sa bula tale. Sa cava qo, vaka e sa live tu. Io. Vei kemuni na wekada ni qai sarasara mai loma. Right. Qo na tribute tu ga ni macawa kece qo na vacau tu kina tribute. Right. Me dredre toka na veitalanoa ni I mai yali toka me vakananumi tu ga ni nona sa mai takali e dua na wekada dau, kena dau sara. Right. Ena veivakamarautaki ka walia tu na leqa. Tawa na basi. Right. So ra vaqo era qai dau bitu mai, au wili comment toka ra cavuta mai kina. Isa. Au kila ni dau lai grog. Mo vinakata mo lai grog, mo dau lai dredre. Gauna on mai kina program ni Dredre Ga Mo Cegu. Io. Au sa grog duadua. Io. Sa vakalai sa yau tu na Dredre Ga Mo Cegu. Dina sara. Isa, tou nanumi iratou tale ga na nodatou liga ni wawa i Viti. Right. Ratou sema tiko mai na vanua levu mai Senai. Right. Ratou sega tale ga ni dau gole, mositi ratou tale tu ga mai Senai. Oh, ia, dina. O ratou tale ga mai na Beqa e Nuca. Mataka lailai. Beqa Lagoon, sorry. Ratou dau vakanaqio. Sorry. Tukuni ratou saga tu ga na tagi. Ratou lai vakanaqio, ratou lesu mai, ratou sarava tiko na vei reels eso me baleti mai. Io, nuitaki ni marautaka na kena ya. Talanoa toka mai na turaga, pasi mai na siga mai bus stand. Io. Sema tiko mai na Viti FM, e? Sema tiko mai na Viti FM, qai keitou sa qai nanuma koya de dua na ka e, qo e tagi toka, on toka na nona retio. Varogo tiko mai na Viti FM. Rubilaka tiko na tagi, sa rogoca tiko na sere, na italanoa me baleti tua. Io. Sa qai mai tagi toka. Io, e sega ni o keda ga da mai vakila. Dina sara. Vei ira mada ga era talanoa, era sega mada ni kilai koya vinaka. Right. Na noda mai veiwekani ena retio, ena vanua eso da gole kina, na nona turaga vinaka, dau veikauwaitaki, dau veilasamaki, sa qai mai vakacivi vakadua na nona bula, na Tui ni Pouta. Oi, le cava? Na Tui ni Pouta. King of Powder. Na vuna toka o koya, sega tale lewe dua. Io. Dua rau lewe rua kaya. Right. Na King of Powder. Michael, the one and only. The one and only. Na makete tale ena yakavi ni siga ni mataka, qo na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Au Mika Qalobula. Sa muturaga tani. Qo Tade.